Galaksideki bütün canlılar. Galaksideki bütün canlılar. Bakın da adi bir adam görün. Ne yapıyorsun kardeş? Duyumlar aldım. Bali'yi bırakmışsın, Tiner'e başlamışsın. Tiner. Olur mu ya? Selülozik diyorlar. Selüloz olmuş senin lakabın. Bakayım. Oo, şarap mı içiyoruz artık? Şarap ve bira. Sosis ve salam. Bıraktın mı lan harbiden Bali'yi? Delikanlı gibi söyle. Ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Sen insanlığını kaybetmişsin. İzleyip utanmıyor mu lan? Harbiden utanmıyor mu abi? Kardeşim. Dur, kapı çalıyor bir saniye. Arkadaş geldi çok rahatsız. Sarıldınız mı? Acar çocuklar bana sarılmadan uyuyor yalnız. Bunlara sevgiyle şey. Merhaba. Murat, niye unutamazsın? Kardeşim ben senin kavga etmeyeceğim. Küfür de etmeyeceğim. Valla kavga etmeye gelmedim ben. Ben senin demir yumrukla kavganı izledim. Ne kadar terbiyesiz bir adam yani biliyor musun? Sen, sen, sen geçen olayları analiz ettin mi? Sen geçen olayları analiz ettin mi? Demir yumrukla olan muhabbetleri analiz ettin mi? Bak ban yedik onu. Anladın mı? Hikaye doğru. Bir dakika şu konuşmayı bir yapmam lazım. Bir saniye bekliyorum seni. Kapatmayacağım konuşmayı lazım. Şimdi az önce Dua kardeşimize yazan neymiş? Bu seninle seks yapacağım, bu kadar kişiye göstereceğim veyahut da bin bir çeşit yalan atan orospu çocukları demiş. Sam belledim amına. Tanışamayamaz. Ettiğim çok Türkiye'de varlar sardı. Ya orospu çocuğu illa seni banlayayım mı? Bu amına kodumun evlat kardeş. Olacak bir şey yapmadığını düşünüyorum kardeş bak senin de değer yargılarını sikeyim yani. Şimdi harbiden annenin önünde bali çekmek utanılacak bir hareket değil mi yani? Ben seni kavga etmeye çağırmadım bak. Çok samimi konuşuyorum da. Tabii. Annemle benim neler yaşadığımı sen bilemezsin. Tabii ki bilemem. Kim bilir ne zorluklar yaşadı. Yani annem çok zorluklar yaşadı. Kavgalar ürettik falan filan yani. Annem bunu tasdik eden bir insan değil. Hı. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben açıkçası senin anne böyle bir cahil falan sanıyordum. Demir yumrukla kavganda, kadrajda gördüm kadını. Hayata böyle medeni bir kadın. Evet. Şaşırdım hani Allah Allah dedim ya. Tabii kirpi yavrusunu pamuğum diye sever ama hani senin bu yanlışına da göz yumması evladısın çok seviyor da. Hayır, göz yummuyor zaten, göz yummuyor. Ama bayağı bir takıldı. Hocam sen bir sene boyunca bu orospu çocuğu beni nasıl arıyor hala ya? Engelliyorum diyor. Bir saniye birader. Bu amına koyduğumun evladı kim ya? Bir durur musun? Bir küfür edeyim şuna. Aç lan telefonunu. Aç orospu çocuğu. Amına kodumun evladı. Bir şey... Hoş geldin kardeşim. Şimdi birader bıraktın mı sen bu olayı? Onu biliyorum. Niye bunu merak ediyorsun? Ben etmiyorum kardeş. Seni izleyen herkes senin böyle yıkık bir pezevenk olduğunu düşünüyor. Ben değil. Ne alakası var? Kardeş annesinin önünde bali çeken bir adamdan pek de hayır gelmez. Annemin yanında ben bok mu yiyorum ya? Ne yapıyorum yani? Oğlum uyuşturucu kullanıyorsun ya. Bali olsun, Essan Ne olsun. var? Veya eroin olsun. Uyuşturucu kullanıyorsun. Benim annemden gizli saklım yok. Tamam
Tamam, gizlin saklın yok da güzel kardeşim. Annenden gizlin saklın olmaması mevzusu ne bileyim. Para çalmamışsındır, namussuzluk yapmamışsındır. İlk başlarda gizli saklı yaptım ben bunu. Annem gördü beni. Hı. Ne yapayım şimdi? Şerefsizlik yaptım, bir şey yaptım. Bu Yapıyorsun. böyle abartı. Ne alakası var? Yapıyorsun kardeşim. Kaç yaşında? 38 yaşında mısın? Her neyse. Ha, Şunu ister insan. Hamallık yap, ne bileyim kapsımallık yap, ne bileyim tezgahtarlık yap. Hani herhangi bir meslek, hani basitçe gidebilirsin. Öyle oturup da kardeş, annenin parasıyla oturup da bali çekme. sen çok mu zekisin? Umut bana akıl veriyorsun. Yani zeki Sen, değilim tabii herkes ki de kendi ama hayatını yaşar Umut. ta- Herkes kendi hayatını yaşar ve herkesin hikayesi farklıdır bu hayatta. ya Herkes senin gibi olmak zorunda o değil. zaman bak senin kafanla bak şu düşünceyle şunu da savunuyorum. Mesela Meltem diye bir tane abimiz var bizim orada. Meltem abi travesti. Değil mi? Ha, diyor ki ben namusumla orospuluk yapıyorum. Bedenimi satıyorum. Doğru mu? Yani o onun hayatı. Ha işte bak buna diyemeyiz. Herkes kendi hayatını yaşar ve o kendi yaşadıkları hayatlar doğrudur diyemeyiz. Yanlıştır bu hayat. Bedenini satmak, vücudunu satmak nedir ya? Yanlış, yanlış, doğru Tamam söylüyorsun. işte ben de aynı Değil kıyaslıyorsun kardeşim. ya tamam hayır yanlıştan bahsediyorum sadece. Senin yaptığın da Yanlış. yanlış. Sen çok mu doğrusun bunu? Ne oldu ya? Ben bu orospu çocuğunu engelliyorum. Bu herif hala nasıl arayabiliyor ya? Bir dakika. Amına kodumun çocuğu sen neyin peşindesin? Sen neyin peşindesin oğlum? Senin ben anneni, atanı hala arıyor. Ben onu da anlamadım ki. Taciz ve tehdit amına koyayım. Taciz ediyor beni. Bak engelliyorum niye giriyor? Bu Skype yarrağıymış. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hayır. Hayat doğrular. Mesela hani senin yaptığın son hareketlerle Şimdi kıyaslarsak. tamam. Bak senin yaptığın son hareketlerle kıyaslarsak. Annemin önünde uyuşturucu kullanma. Bu bir yanlıştır. Doğru olan hareket 38-39 yaşına gelip annemin hayatına katkıda bulunmaktır. Yanlış mı? Ne gibi katkıda? Maddi olabilir, manevi olabilir. Manevi olarak katkıda bulunuyor. Evet, manevi olursa Ama yine zarar, olacak. manevi olarak zarar da verdin kardeşim. Olabilir kardeşim, o bizim problem. Yani sen Tamam da sonuçta ama bak benim doktorman değilsin, bir şeyim değilsin. ben Sen ben öyle ben bir politik. ama güzel kardeş ben senin özel hayatını böyle ifşa etmek değil hayatı amacım. Sen kendi hayatını ispatladın. Sen 8-9 ay boyunca kameranı açıp insanların önünde bali kullandın mı kardeş? Kullan. Ne olmuş? Ne Ha, olmuş? bu doğru bir hareket. Sen söyle. Yanlış sadece benim yanlışım kardeşim. Tamam senin yanlışın ama bu doğru mu değil mi? Az önceki muhabbetini dinledim ben. YouTube'da. Diyorsun ki ben sigara içmiyorum diyorsun. Bu benim sağlığımın, benim bedenim diyorsun. Aynı şey. Kardeşim sigara bali kadar tehlikeli bir uyuşturucu değil. Nereden biliyorsun bunu? Biliyorum ikisini de kullandım. Kullanmış olabilirsin ama yani sana vücuduna verdiği zararı nereden biliyorsun? Ben sen balinin beynine ne kadar zarar verdiğinin farkında mısın? Senin kafanı yapan madde bali Yok. içerisindeki tolyen maddesi. Petkim'de arkadaşımın babası çalışıyordu. Tolyeni, saf tolyeni ben varilden kokladım. Allah'ımı kaybettim. Kim olduğumu unuttum amına koyayım. Ve sen onu devamlı periyodik bir şekilde kullanıyorsun. Yanlış bir şey bu. Bu benim hayatım, bu benim hayatım. Tabii ki de senin hayatın. İstersen kafanı kes, istersen intihar et. Kimsenin umurunda değil. Ama bizim yargıladığımız mevzu şu. Sen diyorsun yani engelli bir kızla dalga geçtin. Bir, o kız engelli falan değil. Engelli mi? Aycan engelli mi kardeş? Sen o kıza sen o kıza engelli diyerek bak sen o kıza engelli diyerek bak kardeşim. Sen o kıza engelli diyerek benim o kıza ettiğim hakaretlerden daha büyük bir hakaret ediyorsun. Kız engelli değil. Kız engelli falan değil. Yanında annesi var, yanında kız kardeşi var. Hepsi benim kurduğum cümleleri gülüyor. İzlersen o videoyu. Tamam, o konuda sana hak verdim. Ee, O konuda sana hak verdim ama sen kendin dedin, o kız benim özürlü zaten. hayır. Sen dedin ki özürlülerle dalga geçmek normal mi senin için? Senin karakterine yakışıyor mu? Ben dedim ki ulan özürlü insanın
yayında ne işi var? Zihinsel özürlü bir insan yayın açabilir mi sence? Ne konuşacak? Hayır hayır hayır. Vallahi çarptırmıyorum. Bak şu an çok objektif konuşuyorum. Oğlum zihinsel özürlü dahi olsa, zihinsel özürlü bir kişi kamerasını açıp topluluklara seslenebilir mi kardeş? Zekası yeter mi buna? Herkesin oyalandığı bir şey. Yani zihinsel özürlü diye yayın açacak diye bir kaide yok. Açamaz kardeşim. Sen hiç televizyonda zihinsel engellinin bir yayın açtığını veya televizyonda konuştuğunu duydun mu? Bu bir eğlence platformu. Anladın mı? Sen işin esprisini kaçırdın. Peki kardeş, diyelim ki bırak zihinsel engellisini. İnsan sağır. Tamam mı? Sağır bir insan yayın açıyor ve işaret diliyle konuşuyor. Kaç kişi işaret diliyle konuşuyor? Sen biliyor musun işaret? O da yayın açabilir. Kimle konuşacak? Kendisi gibi işaret ediyor. Bir ya da iki kişi için. Sen Peki. You know denilen rezil ortamda bu adama küfür etmeyecekler mi? Amına kodumun sağırı, ne işin var burada falan. Etmeyecekler mi kardeşim? etmeye kimsenin hakkı yok. Edecekler ama. Hakkı yok da edecekler ama. Olabilir. Peki değer mi kardeş iki kişiyle iletişime geçmek için bu kadar orospu çocuğu tarafından hakaret görmek? Değer mi? O kişinin kendi oğlum sen çok zekisin zannediyorsun kendini ama zeki değilsin. Kardeş hala kişinin kendi bileceği iş kapısına giriyorsun. Ben onu hala anlayamadım. Ya ulan zihinsel engelli bir insanla ne konuşabilirsin? Adam zihinsel engelli. Ne konuşabilirsin? Euro'nun böyle bir kuralı yok. Bu kural senin kafanda. Allah Allah. Oğlum sen zihinsel engelli bir adamla ne konuşabilirsin? Bir söylesene bana. Bu nereye gitti ya? Alo. O yan yatan bir şey vardı mesela. Çocuk vardı. Gayet de mantıklıydı. O adam zihinsel engelli falan değil ki. O adamın zekası hepimizden daha fazla amına koyayım. Doğrudur. Yani, kimin ben anladım. Dur bir dakika. Onlar Bir dakika bir bekle bir dakika. Birader, birader sana bir şey soracağım. Bir dakika. Sen şu anda neyi başardığını düşünüyorsun? ben şu an hiçbir şey başarmadım, tamam mı? Peki neyin peşindesin şu anda sen? Yapmayı başardım. Buna benzer bir şey yapmayı başardım. Hiçlik yapmayı. Babanın mesleği, babadan olan esisiniz galiba. Zoruna gidiyor değil mi bu gerçekler kardeş? Sen bir piçsin, kendi ağzından söyle. Piçlik yapmaya başardın. Belli bana kodumun çakmostu adını engelliyorum. Hala arayabiliyor. Çıplaklıkla pornografi diyorum amına koyayım. Hala arıyor. Neyse. Ben de anlamadım. Ben bir yeni yükledim ama Aynen Windows 10'da birazcık geri zekalı oğlum mevzu. Aa bir dakika dur lan dur. Ben bunun hikayesini buldum. Bir dakika bekle. Vallahi buldum lan. Dur. Dur bekle buldum amına koyayım. Kaybol lan amına koyayım. Konuş kardeşim. şimdi yani insanları yargılamamak zorundayız. Ön yargılarımızı yenmemiz lazım. Öyle düşünüyorum. Senin de bende ön yargın vardı kardeş. Bana bir şey söyle. Hayatında ne başardın ben bilmiyorum. Ananı siktim ve senin Niye oluyor öyle? meşgule alamadık galiba biz hala bunu ya. Niye meşgule almıyor ya? Görünmez yapalım amına koyayım. Görünmez de olamıyoruz. Bakar mısın? Görünmez bile olmuyor bu ya. Bu niye böyle oluyor? Arıyorlar. Arıyor orospu evladı hala da. Biz niye bunu hala meşgul? Şimdi kardeş bak ön yargıdan bahsediyorsun. Sen duyduklarınla hareket edip dedin ki Aycan engelli herhalde. Engelli kızla dalga geçiyor değil mi? Doğru mu? Şimdi kardeş sen kendin
ön yargılardan uzak duralım deyip de benim ön yargılarımı mı yargılıyorsun? Sen kendin ön yargıyla geldin bana dedin ki ey galaksi, bütün galaksi. Bakın da adi bir adam diyorum. Doğru mu? Şimdi ben de diyorum ki sana, kardeş, ben sana karşı bir düşmanlığım yok. Ben isterim senin hep yüzün gülsün. Etrafındaki insanları mutlu edecek kapasiteye eriş. Bunu isterim. Ben sana geri zekalı orospu çocukları gibi bana avrat söyleyecek var. Sen hala yanlışını koyuyorsun. İstersen şu anda boğazına bıçak saplar. Senin hayatın. Ama yaptığın hareket yanlış. Balik oluyor. Hadi. Var. Var tabii ki de ben kusursuz bir adam değilim ki. Ben kusursuz bir adam değilim tabii ki de değil. Ama ben kardeşim içtiğim alkolü 1,5 yıl boyunca çalıştığım it gibi kendi paramla aldım. Sen ne zaman kendi paranla bale aldın? Çalışmadım mı? Hiç çalışmadım mı? Sen benim hayatımı nereden Ayakkabıcı biliyorsun? olduğunu Ben biliyorum tamam ama çalışırım. Ben babamdan fazla para kazanırdım. tamam Ben kardeşim ekmeğimi de getirirdim evime. tamam O günler var. tamam vardır Sağlık hepimizin problemlerim vardır. var. Hepimizin Sağlık vardır ama problemlerim var. Anladın mı? Sağlık problemlerim var. ulan sağlık problemlerin Gece, varsa hala gece, nasıl gece bali gülüyorum. topluyorsun? Gece gülüyorum. Biliyor musun beni? Ya sen Sağlıklı milletleri sen olan şu insanlar anda mı çalışacak? sen şu kafadasın. İçtiğin torbada kokladığın baliyi meşru kılmaya çalışıyorsun. Yanlış diyemiyorsun buna. Her kafaya takmışsın var ya var ya. Kardeş sen Ben mas 9 ay 10 ay boyunca insanların önünde bali çektin ya. ben masraf olmasın anneme diye Oğlum böyle bir şey yaptım. masraf olmasın diye bali mi çektin? Evet onun kafasını yaşadım. Çok da güzel bir kafa yaptım kardeşim. Oğlum senin nikin Balici Ben Murat'tı. Balici Murat diye dik alıp bali çektin ya. nasıl Barış Murat Bey? Senin nikin Balici Öyle bir Murat şey değil miydi oğlum? yapmadım oğlum. Hayır Muratcan hep Muratcan olarak kaldı. Onlar sahte hesap. Ha sahte hesaplar mıydı? Ama bali çekmedin mi 9-10 ay boyunca? Çek, Çektin tamam. utanmıyorum da. Ama utanman Ben lazım. niye utanayım? Bu kadar zam yapmam, içkiye zam yapmam. Ben niye utanayım? İçkiye zam varken biz de it gibi para verip içkiye devam ediyorduk. Hiçbirimiz baliye düşmedik. Benim param yok kardeşim. Param İçme var. o zaman kardeş. Paran yoksa hiç içme. İyi kardeşim. İyi Oğlum, ben kafa yaşıyorum. oğlum yapıştırıcıyla kafa bulunur mu? Bulmam da hastayım diye bulmam diyor. Hala şerefimle çekerim diyorsun değil mi? O zaman kardeş benim sana söyleyecek hiçbir lafım yok. Sen hala yanlış yoldasın. Savunuyorsun bile bunu. Peki kardeş diyelim ki çocuğun oldu. Baba oldun. Aile kurdun. Ve senin oğlun Bali çekiyor. Yaş 16. Ne dersin? Ne Ben bu yaparsın? saatten sonra çocuk yapmam da. Ya diyelim ki yaptın varsayalım. Yani varsayma boş. Ben anı yaşadım kardeşim. Geleceği öyle planlamam. Anı yaşadım. Ya zaten yapma. Gerek yok. Ama diyelim ki yaptın. Ve çocuğun 16 yaşında Bali kutluyor ve görüyorsun. Ne yaparsın? Nasıl bir tepki verirsin? Şey diyemem yani çocuğum olmadığı için. Şey mi dersin hani bir kokum da bana ver gel Olabilir. olabilir mi? Biz kimle konuşuyoruz? Nasıl bir filme bilet aldık amına koyayım? Bu nasıl bir muhabbet? Olabilir mi dersin hani gel ya bir kokum. Hayat yanlışlar, yanlışlar olmasa hayat beklemez. Kardeş İnsan hayatı insanın karakterinde olur. insan hayatı Geninde var. yaşlı bak çok yanlış bir hayat düşüncem var. İnsan hayatı yanlışlarla çekilmez, doğrularla hayata göğüs gerir. Sen öyle düşünebilirsin. Ben yanlışları söylüyorum. Yanlışların bazen yanlışları seçeceksin. Ki mutlu olabilirsin. O zaman hepimiz eroin falan kullanalım, yanlış yapalım, mutlu olalım. Ya seni mutlu eden
değer veren bilgisayar verdiler yani bana. Daha Adana'dan bilgisayar verdiler. ne güzel temiz kalpli bir Çok, adammış. çok, çok güzel bir şey. Yakup kaç yaşındaydı kardeş? Yakup 30, 32 falan, Sen kaç yaşındasın? 39. Sen niye ona bilgisayar göndermedin de o sana gönderdi sanki? O doğru hayatı yaşıyordu. Senin hayatına acıdı, üzüldü. Dedi ki bu adam bu kadar çaresiz Alakası olmasın. yok. Yok, onun arkadaşı. Ya tabii Öyle bir şey. dostluğundur, arkadaşsındır. Bir Başka, insan bir insana bu başka. kadar kıymetli hediye veriyorsa sevmiştir birbirini tabii ki. Ama Yani, neden senden... samimi gördüm. Samimi gördüm bunu. Şimdi bırak şimdi. Herkes samimi olamıyor bu hayatta kardeşim. Ben o poşeti elime aldıysam tüm samimiyetimle aldım. Hala bak ya. Allah'ın bildiğini kuldan mı Oğlum sen kendine Ama hakim ben göze olamıyor baktım. musun? Ben göze baktım. Göze baktım. Sen Ya göze hiç bakmadın. ona bir şey yapmadım Sen ben. Ona bir şey insanların yapmadım. gözüne soktun. Ben bali çekiyorum. Doğru bir şey yapmadım. Ben de yani o zaman kafam düzeldi. Bir kere çok kafam düzeldi. Ekranın karşısına bir geçtim. Ondan sonra zaten ilk Volkan Kerestecilerle bir şeyimiz oldu. Videomuz oldu. Ondan sonra olay patladı. Şimdi kardeş peki son olarak soruyorum. O tartışmamız vardı ya sen. Haksız olduğun ne vardı sana söylediğim cümlelerde? Hangi cümlede? O hani en son tartıştık ya. Hani adres vermem dedim. Telefonunu istedim. Aradım adresini telefonuna verdim. Yani benim kafam düzeldi. Zaten kalkıp da ben adresine gelecek bir insan değilim. Ya bakma işte öyle biraz kafam düzeldi. Biraz korkutmak istedim. Çok korktum gerçekten çok korkmuştum. Altıma sıçtım yani. Annem ağzıma sıçtı. Niye yatağımda sırıtıyorsun diye. Murat, senin hayat düşüncen, hayat felsefen şu yani. Beni ne mutlu ediyorsa, hatta götümü siktirmek de beni mutlu edebilir. Fakat ben o şekilde yaşamak istiyorum diyorsun. Kimse de bunu yargılayamaz. Götümü siktirmeyi düşünmüyorum da. Yani hemen hemen öyle. Hemen hemen öyle. Hani belki de o keyif vermeye başlarsın ama onun da peşinde koşar mısın? Yok canım zannetmiyorum. Bundan 15 sene önce Bali koklar mısın diye sorsaydım ona da aynı cevabı verirdim. Yok canım zannetmiyorum. Farkındaysan aynı montla karşındayım. Nasıl bir denk geldiyse. Bu galiba Yani, senin böyle hani hakimlerin cübbesi olur ya. Ben de cübbemi giydim karşındayım şu an. yani şimdi bu mevzular derin mevzular da herkes tabii ki yani bazı kurallar olması lazım insan hayatında. Yani birbirimizi rencide etmemek adına, birbirimizi kırmamak. En güzel şey hayatta birbirimizi kırmadan. Bak farkı yaşayalım mı senle? O günkü muhabbetin farkını. Tamam. Dur bekle. Kapayacağım arayacağım. Sıfırdan başlayacakmışız gibi. Tamam mı? Dur bekle. Kameram niye açılmıyor lan? Benim kameram niye açılmıyor lan? Bir yerden mi açık onu? Bir dakika. Kameramı görebiliyor musun? Yok yok görelim. Dur. Sesin geliyor. Şimdi açılıyor mu? Yok. Yok. Dur bir daha arayacağım şu an. Bekle sıfırdan almam lazım. Alo acaba. Yaptı mı? Ha aman ha koyayım. Tamam ya. Bu açılıyor mu? Açıldı. Hah görüyorsun değil mi? Şu an daha net. Aynen ben kendimi göremiyorum ama işin kötülüğü orada. Bir dakika ben niye göremiyorum? Dur dur kapatayım bir şey. Vallahi kendimi göremiyorum. Ama bir daha arayacağım. Dur bu nedir ya?
Bu niye böyle oluyor ya? Aynen. Ben böyle Skype'ın ta anasını götünden sikeyim. Windows'um var ya harbiden Allah'ın belası benim. Kendim göremiyorum. Dur eski kameraya geçeyim bekle. Eski Skype olsa ne güzel kameramı da büyütürdüm. Bu ne ya? Görüyorsun değil mi beni? Ama daha kötü. Daha kötü değil mi? Heh. Şimdi gel ilk baştan başlayalım. Bugünkü konuşmamıza. Var mısın? Bir deneyelim bak. Ayık kafaylasın. Ayık kafadaki farkı anlayayım. Geldim. Çın çın senin o kafanda yaşadığın o yankı hareketini O senin kafanda yaşadığın o. olur o canım. Bali çeken adamda çın çın olur ya. Yok öyle bir şey yok. Dur bak bekle. Sen kendi kafanda yaşadığın o Çın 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 Korktun at üzerinden. Rahatsız ediyor değil mi? Yok. Ya, Saçma. saçma geliyor değil mi? Ama o vakitte ben bu hareketi yaptığımda bali çekesi geliyor. Yok ne alakası? Ben zaten çekiyorum. Çocuk gibi muhabbet yapıyorum. Kardeşim ben o senkronu yakaladım. Kafamdaki çınşını yakaladım. Dedim ki ben seni bak şu anda hükmüm altına alıyorum. Dedim ki sen beni kontrol edemezsin lan. Ama kilitlendim böyle. İzlersin. Bak, videonun kaydı var. Bak, Evet, bayağı güzel bir iş yapıyor. prim mi yaptın? Evet. Kardeş sence bu videoyu ben mi paylaştım? Ha? Sence o videoyu ben mi paylaştım? Ben yapmadım ama. Ben hiç beklemezdim. Ben istemezdim Balici ile tartışmamla ünlü olayım. Bilmiyorum. Beni de tanıdı. Yani Bak farkındaysan daha mantıklı buradaki sohbetler ediyoruz. esnaflar diyor, sen diyor, Bak farkındaysan seni daha, tanıyoruz. farkındaysan daha mantıklı sohbetler ediyoruz. Sen onu içtiğinde aptala bağlıyorsun. Aptal gibi konuşuyorsun ve hani o izlemedin mi telefon muhabbetini? Adres ver diyorsun. Etkilediğinin farkında değil. E, bu, O eskisi kadar bakıyorum. peki bu O normal zaman mi? ben Bali'de çekmiyordum. Solven çektim. Uhu mu kokluyor? Solven. O ne ya? O ham maddesi sıvı olarak ham maddesi yapıştırıcı. Solvent İşte değil o. solven. Tolyen. Solven de bir madde yani. Tolyen adı onun. Tolyen kardeş. Ben araştırdım bunu. Neyse solvent olsun. Peki kardeş bak şimdi ayık kafayla ne kadar güzel konuşabiliyoruz. O kafayla bayağı bildiğin insanlar dedi ki ulan bu herif beyinliymiş. O yüzden soruyorum utanmadın mı bari? Ben utanmadım. Ben hatta çok eğleniyorum yani izlerken. Niye utanayım? Oturacak o kadar çok şey var ki hayatta. Mesela ben o Hoş videoyu olmadı. mesela ben o videoyu anneme izlettim. Annem dedi ki bak ben o videoyu anneme izlettim. Annem dedi ki sen kimlerle konuşuyorsun ya? Dedi. Bu nasıl bir insan? Dedi. Anne dedim bali çekiyor bu. Bali kokuyor. Nasıl dedi? Öyle dedi. Çok şaşırdım. Nasıl vermiyor? Elinden hiç poşeti aldığını görmedik şimdiye kadar. Genelde sen birileriyle tartışırken şey yapıyorsun. Bro, ben şunu duydum senden. Annene bro diye sesleniyorsun. Bro gel buraya falan diyorsun. Bro, ya sen kafan güzelken öyle sesleniyorsun valideye. Bro diyorsun gel buraya. Oha. Oğlum dinledik hepimiz ya. Yuh. Allah Allah diyor. Bak kendi bile mi? Demir Yumruk'la kavganı çok böyle adaletsiz gördüm. Anne kartı oynuyorsun. O herif tek başına orada. Ha o da orospu çocuğu. Bakma küfür ediyor falan da.
Ama sen de anneni çağırıyorsun. Gel diyorum biri bana küfür ediyor. O da terbiyesiz bir adam. Ben hiç kimseyle küfürleşirken gel anne sana küfür ediyorlar mı? Onu senin yayında mı seyrettin? Hı? Bunu şeyin Demir Yumruğun çağırmadım ya Demir Yumruğun yanındaki çağırdım hatırlar mısın? Videonu açayım mı? Doğrudur kardeşim kafam. Videom var kardeş yani. Çok geç.